Иртнӗ шӑматкун республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн мӑшӑрӗпе Лариса Юрьевнӑпа Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ Олимп балне хутшӑнчӗ. Уявра пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ спортсменсене, тренерсене, спорт пурнӑҫне ҫутатакан журналистсене чысларӗҫ. Чӑваш Ен пултаруллӑ та ҫирӗп вӑй-хӑватлӑ ҫынсемпе пуян пулни куҫкӗрет. Ҫакна пӗлтӗрхи ҫул тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗ. Спортра ҫӗнӗ ятсем ҫуралчӗҫ. Вӗсем пӗтӗм тӗнчипех Раҫҫейпе пирӗн республика ятне тата ҫӳллӗ шая ҫӗклерӗҫ. Чӑваш Енрен Олимп вӑййисене хутшӑннӑ тӑватӑ спортсмен хӑйсен дисциплинисемпе планетӑри 10 чи вӑйлӑ спортсмен шутне кӗчӗҫ. Лондонра республика ятне пилӗк спортсмен хӳтӗленӗ. Анчах та тӑван ҫӗршыва медальпе Татьяна Архипова ҫеҫ таврӑннӑ. Ку тем мар. Чи пӗлтерӗшли Олимпиадӑна хутшӑнма чыс илни. Пӗлтӗр ҫул ҫавӑн пек ӑнӑҫлӑ иртсе кайнӑ пулнишӗн эпӗ хамӑн тренера питӗ пысӑк тав тӑватӑп. Вӑл пулӑшнипе, вӑл ҫавӑн тренировать тунипе пирӗн мӗнле бронза медальне выляса та илтӗмӗр. Иртнӗ ҫул Чӑваш Ен ялавне Елена Иванова та ҫӳле ҫӗклерӗ. Вӑл Лондонри Паралимпиадӑра виҫӗ ылтӑн медаль ҫӗнсе илсе пӗтӗм тӗнчене тӗлӗнтерчӗ. Пике чи вӑйлӑ спортсменсенчен иртме пултарчӗ. Паллах, пысӑк ҫитӗнӳ тума ӑна ятарлӑ методикӑпа хатӗрленни пулӑшнӑ. 2012 ҫул Ленӑшӑн чӑннипех те телейлӗ пулнӑ тесе каласан та йӑнӑш пулмасть. Вӑл юратнӑ ҫыннипе ҫемье ҫавӑрнӑ, патшалӑхран хваттер илме те тивӗҫ пулнӑ. Халӗ вӗсем мӑшӑрӗпе ҫӗнӗ рекордсем лартма хатӗрленеҫҫӗ. Олимп балне юниорсем те килсе ҫитрӗҫ. Пьедестал ҫине йӗлтӗрпе чупакансем, атлетсем, ухӑран перекенсем хӑпарчӗҫ. Чӑваш Енӗн спорт резервӗнче вӑйлӑ спортсменсем чылай. Иртнӗ ҫул чӑваш историнче пӗрремӗш хут тӗнче шайӗнче самбо енӗпе хӗр-пике ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Ҫавӑн пекех пӗлтӗр Эдера Лаврентьевӑна спорт пики ята парса чысланӑ. Пирӗн ҫамрӑксен хушшинче питӗ маттур ачасем нумай. Пуласлӑхӗ питӗ вӑйлӑ пулмалла, питӗ лайӑх пулмалла. Эпир питӗ шанатпӑр ӑна. Чӑваш Енре иртнӗ ҫул ҫӳллӗ шайри ӑмӑртусем те иртрӗҫ. Вӗсене пурне те ӑнӑҫлӑ йӗркелесе ирттерсе ятӑмӑр. Кӑҫал тӗрлӗ регионти ялавсем пирӗн пата тепӗр хут ҫаврӑнса килессе шанатпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Уявра спортсменсене ҫеҫ мар, журналистсене те наградӑларӗҫ ҫак каҫ. Журналистсем тӑрӑшнипех ӗнтӗ ӑна пурте пӗлетпӗр, пӗтӗм тӗнче спортри ҫитӗнӳсем пирки пӗлсе тӑрать. Пирӗн кӑмӑллӑ ҫӗнтерӳҫӗсем шутӗнче Чӑваш наци радиовӗн редакторӗ Григорий Вакку та пулчӗ. Чемпион программа ҫамрӑк пирӗн. Мӗнпурӗ те ҫулталӑк ҫурра кӑна. Пуласлӑхӗ малта тесе шутлатӑп. Пирӗн ҫӗнтерӳсем, ҫитӗнӳсем татах та пулас тесе шутлатӑп. Пирӗн программа, тӗпрен илсен, Чӑваш Республикинче пулса иртекен мӗнпур спорт ӑмӑртӑвӗсем ҫинчен, пирӗн паллӑ спортсменсем ҫинчен ҫамрӑксене каласа парасси тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине физкультурӑпа туслӑ пулма ҫамрӑксене хӑнӑхтарасси тата чӗнсе каласси. Пирӗн программӑна итлекенсем, ҫамрӑксем те, ваттисем те, вӗттисем те, кашни радио итлекенех пирӗн программӑпа туслӑ пулма пултарать, физкультурӑпа, спортпа туслӑ пулма пултараҫҫӗ. Ӑмӑртусенчи пекех Олимп балӗнче те чӑваш спортсменӗсем пьедестал ҫине хӑпарчӗҫ. Кунта вӗсене кубоксемпе чысларӗҫ, чи лайӑх спортсмен ятне парса хавхалантарчӗҫ. Кӗҫех ҫак бал геройӗсем кулленхи хӑнӑхнӑ йӑлапа пуҫӗпех тренировкӑсене чӑмӗҫ. Кӑҫалхи ҫулта вӗсене ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем кӗтессе пӗр иккӗленӳ те ҫук. Тепӗр Олимп вӑййисемччен тӑватӑ ҫул, но халӗ эпӗ уже тепӗр марафона хатӗрленме пуҫларӑм. Ку ҫулта та 2013 ҫулта ман тата лайӑх результатсем кӑтартса хама та тата ман болельщиксене савӑнтарасшӑн. Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев, Республика.